Cokto hoóde cóor híyanor, Cuebri hoóde fara híyanor. Eggúa maiyafua Rengunor mazé. Rengunor mazé maiyafua híba Onilawa. Ehón baf ó bortoman Mog bagir mazé asé. Bái duwá bortoman Mog bagir mazé asé. Mani maa loiyóre, guragara fuain fuain loiyóre Rengun fathái félai dibo. Toi héndilla Rengunor mazé ítara asé. Hák kusu besi diriya, torkari morkari besi kini há de. Ítara lekin ítara óilde Arkanor, Cokto hoóde Cokto cóoror, Cuebri hoóde yíanor, fara híyanor eriya. Te aziya añáttu ham nái en hoilé, tóile íbar sáñte kissú hotá hoiyí. Íbar loi mui loiyóre forisoy óiye de ya 2 bosóror uore uore, 3 bosór hañsáibo. Mane hotábattá hoitó de aibó, zuan maiyafua. Toi sina uno asé, decót táite endilla. Tóile ere Arkanor babote kissú hotá fusár goijjí, Rohingyar babote yó hotá fusár goijjí, kiyólla baf Mog bagir moijjé, bái duwá Mog bagir moijjé, tóile Arkanor hál hálot ítara hoi faribó. Toi kissú fusár goijjí de gín onoráre cúndor bábe buzái dibálla saidde. Meong, Cokru, Ecáp iín hálotor uore Bormá sorkar zaga iínor moijjé asé de. Fain fain sain sain goríyore tái no faribó. No táibo tará. Táibar hálot Moge no diddo. Tóile Bormá sorkar Arkanor moijjé bicí mojbur óiye. Tóile híyanottú ibáye hoitó sadde, maiyafua ibáye hoitó sadde, añárar ULA, AA Asurar torofottí ekkán ham baki asé de beggún ói giyói. Tóile yían ki? Ecáp zodi átot loi félai faijjé engole moton, Cokru edde Meong ar nolar. Ecáp zodi Mogor átot giyói en hoilé, ULA torofottí loilaye ceña sa buli hoiyóre tók goríbo. Tóile loilaye ceña sa yían tók goitté etodine tók gorí félto. Te maiyafua ziín hotá hoiyé, íbar hálot loiyóre mui hotá hoómodde, tuáñrare yá buzómodde íba. Te Mog bagittí ekkán ham baki asé de, loilaye ceña sa tók goríbar. Te tók goitté ítara ekkán báfer. Te báfer de loilaye ceña sa hoóde yían bicí boro zinis, yían ekkán zobinoré, zagaré azad goré de. Azadi faiyí buli hoiyóre loilaye ceña sa yían tók goré de. Yían añára azad goijjí de héen hoiyóre. No buzó? Tóile añára azad goijjí de héen hoi zodi tók goré de óile, híanoré duniyattí tók hán gorá foré. Te duniyattí tók hán, duniya ki asé inot 10cán 11cán dec asé de iín eriya. Iínottí tók hán gorá foribó. Te tók hán goródde óile Ceinare mafi no farer Moge. Amerikare yó Moge mafi no farer. Amerikare yó Moge cinguri no fare, Ceinare yó Moge cinguri no fare. Mogor fúañre India ful sáñt asé. Min Aung Hlaing zodi 1000 bar Indiat geleyó, zar zar buz taré taré de dewa. Lekin Mog bagir ikká India bicí sáñt asé. Tóile ehón loilaye ceña sa tók goillé ek lombor lákken gorá foredde Amerikanottú. Toi Amerikane loilaye ceña sa yían lákken goríbo né? Lumi bongzung ze honó zat ek tefak ne, ek hotár ne, zat beggún ek cántir moijjé asé né? Táde óile loilaye ceña sa yían tók gorí fare de. Toi 1000 bar zodi Moge loilaye ceña sa tók gorédde óileyó, Saina, Amerika, Racia, e se iíne zodi thókkong no gorédde óile beggún batel ói zaibói. Tóile loile Saina za thók, itará thók goríbolla Allah Allah ói giyói. Tóile báfedde Amerika edde Sinare. No, ere bútore Ruáingar hotá Mogor ere nái. Moge Ruáingare rakíbolla yó no sa, Ruáingar fúañre Mog tákibolla yó no sa. Lekin zobin yían Mogor. Toi loile Saina za thók goijjé héen goilé duniyai zodi loile Saina za yían la keén gorí félaiye héen goilé moto Ruáingare bad giyói. Kiyólla loile Saina za hoóde yían ekkán zobinore eggúa zate azad goijjé de yá. Azadir hagos. Ameng te yabo. Yíanore hoóde loile Saina za. Buijjó né? Zaga ekkánore ze honó uggúa zate zodi azad goijjé de óile, yían añárar azadi zobin en goiyóre sa thók gorí de ówa. Beggúne mili. Tóile ere moze ehón Moge Samma hodún nái, ítarar sáin loibó. Murung nái, Murungor sáin loibó. Buijjó né? Tóile Ruáingattú sáin loite political gorí loibó de. Ruáingare mani loiyóre loibó de noó yá. Tóile ehón kurbanor moze guru diye banere. Fara fara 40 bosór yó modot gorér Moge. 40 bosór modot gorér de 100 bosór né? Ruáinga uggúa dóri loi zai, gunari loi de 500 bosór. Buijjó né? Tóile Ruáingar hal kiccú óibar nái. Ruáinga hoóde íba duniyattú hótom óibar asé de. Íba hótom óibo de zat. Ruáinga hoóde zat íba duniyattú hótom óibo de héndilla zat íba. Hoóijjiri añára Bangladec hóraf, Ruáingare deéi no fare, Malaysia hóraf. Duniyai zodi añárare bála no bacito, añára honókkan decor moze tái no faittam. Lekin nizor gá nize bála no de. Zehator moksud ziyán asé yían Moge matát gola félaiye. Tóile Ruáingaye Bangladecor moze zedún kemp asé, kemp hédun ibára fati beci. Dahait fati, Bormac fati, Zenagur fati, kidnap goré de fati, WY fati, hátiyar dujje de fati, Arazu fati, Nobi Suinna fati, Nozrullah fati, Islami Mas fati, bout fati. Ere holom loi lekíle cé furaibo. Tóile Arkanor moze Mog hoóde íba kafer óiyoré ítarattú fati uggúa. Buijjó né? Arkanor moze Mog bedini kafer óiyoré tarattú fati uggúa, añára Ruáingattú fat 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 gorí félaiye ebbere. Ar Ruáingattú edún lidar. Tuáñra Ruáinga lidar gín goni faribá né? Honó ekzone hísab di faribá né Ruáingattú lidar hozon? Yá Bangladecor moze ziín lidari gorér, Allar kosom gorí hoónde yá more ebbe gom gom maincé hoóde gín. Decor moze háibella búl faní no fade, héndilla manúic kemor moze lidari goríyoré fenazi loi fundúr hoóde fenazi loi. Buijjó né? Tóile Ruáinga zat ibá hál hondilla ói Allahu alom. Ibáre ICC r moze foóñsai dibálla bóliyoré ICC r moze ziín usong gorí za, íine sáte aros goijjé Bangladecóre. Toi yiánor maiddome Bangladece honó zuab no de, ere bor bor midiya ókkole doilla bodoilla hóbor ókkol tule uwa kiyólla, ín Ruáingar hóbor to beimanor hóbor, ín Ruáinga beiman. Ruáingattú iman nái. Tóile hóboror moijjé hoddúr foijjonto lob faiyé, 100 or moijjé 95% foijjonto ICC r moijjé piyong gorí dibálla, luwek gorí dibálla, ói giyói 10% baki asé de, en hoiyé. Endilla hóboror moijjé beci channelor moijjé hóbor yián uri aiccé. Toi duniyaiye zodi edda goitte ekkán hoódde óile, mui Nasere ekkán hoómodde yián mone raikkó. 100-or moijjé 5% foijjonto Ataullare ICC-t foóñsai dibálla razi no óiya. E hotá ki mone raikkó tuáñra? Buijjó né? Ere Rohingya channel zedún asé beggúne, Rohingya channel zedún asé beggúne hóboror moijjé tuillé dé ki, hóde Ataullare ICC-r moijjé foóñsai dibar 100-or moijjé 90% foijjonto fañs óigiyoi. Dekóne hondilla beiman. Etolla añárar gurúor moijjé Rohingya hóbor no fúni dé, Rohingyar hóbor fúnottu bára nas gan fúnon. Buijjó né, maiyafuaine keñlore gurai, gurai, gurai naze dé, íin sailé hondilla kúci lage, aró dilor moijjé cánti ai zagói. Ei Rohingyar hóbor fúnottú bára íin son bála óiye. No buzó? Tóile ehón Ataullare ICC-r moijjé foóñsai dibar hotá yián 100-or moijjé 5% foijjonto no. E hotá yián biccác uzar gorá zade hotá no, héndilla yián. Yián ekkán beci tuáñrare kúci óibálla buli hoón gó. No? Honó uggúa manúic dilor moijjé uán uániba de Ataullare ICC foóñsai dibo, ói no fare. Ere yiánor moijjé lekédde Ayeda Ngau endilla manúic fañs zon. Fañs zonottú baró hom no, fañs zon manúic moijjé engor duwa. Yar baade 10 zonottú baró beci deñra óiye, dáil óiye, yián añára hóbor mozin zani faijjí, en goiyóre leikké. Ar yián izottí lekédde Cokko, Cokko hóde cóor yiánor mazé, bum dáliyóre beci só saman ókkol, héndilla, manúic ókkol, deñra óiye, só saman hóti óiye, manúic mair háiye, manúic deñra óiye, en goiyóre leikké duwa. Yar baade, solodde mac ibá 6 macor 17 tarikót mazé, 2021 hóde Yakhain Pini Cokko Miu Bo hóde Arkanor ziyán Cokko hóde cóor asé yíanor uore, aziya, Jun macor 17 tarik, aziyar yíano, duúnja temot, duúnja temot moijjé, se kaunsi tega, jet fighter, jet fighter liye. Ó duúnja temot moijjé zaiyóre, Borma sorkaror torfóttu Arkanor Cokko hóde cóor yíanor uottú zai, jet plane loi riya. Tóile héndilla fañs bar, fañs barottú hom no. En hoiyóre leikké, fañs barottú hom no, fañs bar foijjonto héndilla zaiyóre bum dhaille, tóile bum dhalonor dara héndilla pablik, héndilla manúic thík óiyoré mara giyé, deñra óiye, toi yiáno hóbor mozin zani faijjí en hoiyóre leikké ya. Yar baade zaiyóre, Cokko hóde cóorot, Cokko cóor yíanor ziyán paise iye yakkua Musolman fara, mane Cokko hóde cóor yíanor paise yakkua hóde yían ekkán Musolman fara, zailla fara buli hoó. Tóile yíanor mazé zaiyóre, Lemmado. Tóile yían loiyóre, ó, Lemmado hóde ekkán fara asé, yían óilde Mog fara. Tóile mazóttu hál. Tóile hére zaiyóre ete bum dhaille de eriya. Ó, zailla fara edde Lemmado, Cokko Ton, Awang híbar bútore riyano. Tóile hére beci bum ókkol dhalonor dara añára hóbor mozin zani faijjí, zani faijjí en hoiyé. Toi hére mazé aró lekédde beci, oin ókkol zoille, dúa ókkol beci uiththé. Tóile, inor hálot ekkán ekkán Ói ahér, tóile Borma sorkare zulum gorédde de, endilla tendilla leikké de no báiyain. Tóile yián ekkán Arkanor hóbor. Tóile bum daille de hás gorí horé en óile Zaillabara, Lemmodo, Cokto cóor, Mron eriya. Tóile Guang híbar moijjé maijjé diya. Zaillabara, kempo Zaillabara ya, kempo Zaillabara, Cokto cóor, Mroni, uti Lemmodo, Guang híbar Zadimura uti loriya gúrai ore maijjé diya. Fañs bar maijjé bóle fañs bar. Assalamu alaikum.